God. Im eḷap ad, āinwōt aō ba, eḷap ad so excited. If you're not excited, you better be excited. Ba ñan neighbor eo aṃ ba, are you excited? If you're not excited, you run in the wrong place. Or your mind is home. Kile im kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn juon jerkantak raan in Sunday aiboojoj. You know, just bear with me, patient bwe we are about to reach that place. Amen. Eṃōj kijenmej kate eok. Pen otem depdep ippān Jisōs, jab bōlbōl. Bar raan ko kein jej tōpar tok Baibōḷ im eḷọk juon iaan eoon ke ej ba, we are in the ending time. Im jab kōṃōtālik, jab peirir, kate eok wōt. Kijenmej bwe the place is close by. We are about to reach few miles or maybe few hours from now. You never know. Jej reiṃaanḷọk im lo mour kein ad, ad tōpar tok jet tōre ko me jej iioon im jej bwilōñ im lo an armej jakoḷọk. It's not by age. It's not by how strong you are. It's not by your knowledge, but it's by His grace and His goodness to our life. Im jej jab reiṃaanḷọk kōn reiṃaanḷọk ko me jej etan āinwōt ta wōt kaki im ba kōn kain eo im kain eo, ak jej reiṃaanḷọk